Jam piga enggo e? Jam piga? Ih, enggo terlambat. Terlambat. Terus terlambat syuting pelajaran sound leader GBKP. Terlambat. Ya, bagena siterusken ka pelajarenta si nderbih. Nderbih kita enggo mempelajari amin-amin pemasu-masun, ntah pe amin-amin terakhir. Enda tetap i bas kitab ende-endenta halaman 369. Ya, gundari pelajarenta si teruhna e me, "O Tuhan, kelengi kami." Adina kutulis enda, nadana lebih sipelajari, coba. So. Nah, enda ditulis enda, gelah lebih jelas man bandu. Sol, fa, mi. Enda tik fa, mi, fa. Enda fa, e makana sol, tik, la, tik, sol, tik, fa, tik, mi, tik, tik, tik. Nah, jadi so, fa, mi, fa, sol, la, so, fa. Enda kelik legato. Jadi diban kata-katana enda, O Tuhan, kelengi kami. Oke. Jadi bagenda me nada-nadana. Jadi, ketokenna enda kira-kira sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. Jadi bage mendekenca. Sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. Iya, jadi dina siban kata-kata, "O Tuhan, kelengi kami." Lit ka piga-piga si nungkun man bangku, apakah iringenna enda harus memang style apana, voice-na, jenis musikna, apakah harus organ, harus string, atau piano nina bagela. Situhuna musik enda tergantung, labo masalah apa pe. Si penting hasilna baik, e si utama. Gundari kak ndo di alat musik tiup kari ngiringisa, trompet, trombon, kerina je, tentuna kelakah ka si ambil peran bage kira-kira. Piano pe bandu jenda banci kang, tapi gua hasilna kerjasamandu res kerjasama song leader res pemusik si berakhir dengan baik, eng situhuna bagela. Jadi enda, kuban contohna jenis piano saja si enda. Nah, jadi, kode masukna kari, kode masukna enda, jadi pas kari peliturgi mbacaken kai-kai saja si mbacan kenah ndai, mungkin je kam lebih baik adi kuakap, kam pemain piano enggo bandu iring-iringen je. Begini, begini, begini nina peliturgi, terus saja musikndu. Dengan lembut bagelah kira-kira. Makana, "O Tuhan, kelengi kami," na kari. O Tuhan, kelengi kami. Jadi spontan kari ia bagenda, lanai lit je nimai-nimai hitungen-hitungen lanai. Ya, jadi pas peliturgi sangana mbelasken, mbacaken bahan-bahan liturgina, kam ban saja musik piano-piano lembut. O Tuhan, kelengi kami, nina peliturgi. O Tuhan, kelengi kami. Iya, jadi bagenda me ia, bas kerna O Tuhan, kelengi kami, enda ndai bagelah. Janah tentuna enda biasana bas kita enda sebagai permohonan. Sebagai permohonan man Dibata gelahna ntah melala pe memang enda dosata, ntah melala usur kesalahenta, tapi kita sangat memohon dengan rendah hati man Tuhan, "O Tuhan, kelengi kal kami, Tuhan. O Tuhan, kelengi kami." Jadi penjuana man bandu song leader pe harus tehndu i ja enda letakna. Jadi, adi menurut kuakap, jenda labo perlu sangat kasar ngendekenca bagelah. Keras misalna deh kam. O Tuhan, kelengi kami. Enda me jiwana me memaksa kira-kira. Kelengindu aku tah lang, nina kira-kira. Adi kalak ngerondong banci lah. Kelengindu aku tah lang. Lah, kata nang kita perangin-angin pe. Tapi ndai kita me sangat-sangat memohon dengan rendah hati, segala kerendahan hati bagelah. Jadi lebih baik halus saja bandu bagelah. Begini, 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 begitu, nina peliturgi. O Tuhan, kelengi kami. O Tuhan, kelengi kami. Jadi, dengan suatu nada yang sangat menggugah. Bage kira-kira. Oke, jadi, enda pelajaran tegas sendah. Sampai jumpa ka kita i bas wari si pagi. Ula kam melawen medak. Sendah melawen medak.